Azul d ameqqran ɣef kra n win d-iṭṭalayen tawriqt-agi, ad igad iheddren i lhedra-agi. I Leqbayel, kra n wanda yella yiwen. Kra n wanda yella Uqbayli, d igad yesɛan tagi. Voilà. Aqbayli d tagi. Aqbayli n ṣṣeḥ, kra n wanda yella Uqbayli, ilaq ad yesɛu taɛmamt. Tagi mi neqqar taɛmamt ɣef uqerruy n bnadem. Yeɛni taɛmamt-agi, xas meẓẓi yiwen, yezmer ad yuqem taɛmamt, mačči arma yella yiwen d amɣar ara yuqem taɛmamt. Xeddmen taɛmamt deg 20 sna, deg 30, deg 40, deg 50, deg 60, ruḥ arma d 80, akka am nekki. Ma ur ttruẓeɣ ara iqerray-nwen s leɛmer-agi-inu. Maɛac i t-id-adreɣ akk leɛmer-agi-inu. Ihi ass-agi a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ad wen-d-iniɣ tanemmirt kra n wanda tellam, kra n wanda yella Uqbayli i yesɛan leḥwayeǧ-agi d-nniɣ akka tura, la carte d'identité kabyle, leɛlam kabyle, le drapeau kabyle, lkalachnikov yid-s, la mitraillette-ines, un scanner, semmaɣ-as un scanner daɣen. Kra n wanda telliḍ ad d-ɛeggeḍ, ad k-d-slen leɛbad, ad d-ruḥen ad k-menɛen, ad d-ruḥen neɣ ad k-rnun tiyita, yiwet tama. Hib ad k-menɛen, neɣ ad k-rnun tiyita. Wagi tlata-agi tlufa. Ihi, ass-agi aql-aɣ 29 deg yennayer 2022. Le 29 janvier 2022. Ass-agi d acu ara d-iskiddeb Ḥsen n Valenciennes, illettré, ur neɣri wara, historien, iḥekku-d ɣef wayen iɛeddan yernu ur yeɣri wara. Wara yamnen tamacahut am tagi, anwa ara tt-yamen? Nekk lḥaṣul akk ay d-yini yiwen. Aql-i ad k-d-ḥkuɣ ayen iɛeddan deg zik, yernu ur ɣriɣ ara, s-iniɣ susem kan dagi, ur d-ḥekku wara, ẓriɣ kullec d lekdeb. Ihi nekki d lekdeb i d-qqareɣ. Amek? Lɛebd ur neɣri ara ad d-iḥekku ɣef wayen i yeḍran 100 sna ar deffir, 70 sna, 50 sna ar deffir, 80 sna ar deffir, yernu ur yeɣri ara. Lḥaṣun, win yellan s leɛqel-is, ad s-yini, susem, susem, berka, berka, ččiɣ ṛwiɣ. Ihi Ḥsen d wagi. Tura, neɣ ma llan igad i yettamnen, neɣ ayen i d-qqareɣ balak tjerrbem-t. Llan, axaṭer qqareɣ daymen, ma ur tuminem ara, seqsit leɛbad yesɛan akka leɛmer-iw. N 80 sna, tura aql-i ttedduɣ deg 81, atan ɛawdeɣ-d leɛmer-nni. Ad n-testeqsim, ad s-tinim amek akka. Tura tzemrem ad testeqsim ḥedd yellan, Leqbayel akk, mais lɛebd yeẓran akk ya amek i ẓriɣ, amek i jerrbeɣ nekki, lɛebd yellan deg Uqbu, deg la commune-inu Icellaḍen, neɣ la commune n Wawzellagen, neɣ la commune n Yeɣrem, wigi akk sellem yes-sen, musnawit, Aqbu musnaw, musnaw arma d Wehran waqila, ṣṣḥab n Wehran ttaddren-d Aqbu, yesɛa isem d ameqqran, d ayef i bɣiɣ asmi ara tili la Kabylie indépendante, bɣiɣ tmurt n Leqbayel indépendante, la capitale-ines, ça sera d Aqbu. Qqareɣ ara tura Bgayet neɣ Lezzayer neɣ Lbuyra, mais nekki bɣiɣ d Aqbu ara yilin, axaṭer yesɛa aqerruy. Neqqar-as aqerruy Uqbu. Llan gad s-iqqaren taɣurfet seg Uqbu. Mais d aqerruy. Lexfarat, son, Aqbu, yesɛa aqerruy. Eh ben, nexdem Aqbu d la capitale n tmurt n Leqbayel. Ass-agi-ni, deg leɛmer tin ttuɣ, deg les vidéos d-xeddmeɣ akk igad as-t-islan, lmuḥal ttuɣ, ur tt-ttuɣ ara, ur zmireɣ ara ad ttuɣ. Zemreɣ ad wen-d-galleɣ, ur ttgalleɣ ara daymen, mi ad wen-d-galleɣ, ar ulac ass bu xemmeɣ ara i igad yellan deg leḥbus mebla ssiya. Igad yellan deg lḥebs mebla ssiya, deg lbaṭel. Win mi qqaren akken lbaṭel aberkan, lbaṭel azegzaw, lbaṭel ur nesɛi ara akk isem akk. Amek ara tqefleḍ aqemmuc-is i yiwen, Ifka-t-id Ṛebbi s uqemmuc-is d yiles-is, belli ad ihder, qeflen-as aqemmuc-is. Ma tneṭqeḍ-d ad k-awin lḥebs. Ma tewwiḍ-d aceṭṭiḍ-agi ad k-awin lḥebs. Tesɛiḍ tagini, thedreḍ deg tagi ad k-awin lḥebs. A Leqbayel. Nekk ad wen-d-iniɣ ass-agini, balak ahat aṭas ara izeɛfen fell-i. Tizwiɛin aṭas, tikkelt-agi aṭas ara izeɛfen fell-i, balak ay d-neɛlen, xas neɛlen-iyi-d ad qebleɣ. Xedmet-d les commentaires i ken-iɛeǧben ad qebleɣ. Mais ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-a, ad wen-t-id-iniɣ. Nekk ɣur-i, wid yewwin lḥebs, widak-nni yewwin akken wigi lḥebs, 350-agi neɣ 320, ineḥbas politiques, c'est des prisonniers politiques. Anwi i ten-yewwin lḥebs? Nekk ɣur-i. Axaṭer deg le mois de juin 2020, lliɣ deg tmurt. Juin 2019. 19 et 20. Et 20 ur ruḥeɣ ara axaṭer di lehlak-agi. 2019. Le mois de juin, juillet, août. Ruḥeɣ ɣer kra yellan les marches dinna deg lǧiha-nni n tmurt n Leqbayel. Ruḥeɣ ɣer Lezzayer, à la marche, deg Lezzayer, marchiɣ. Ruḥeɣ ɣer Tizi Wezzu, marchiɣ. Ruḥeɣ ɣer Bgayet, teqreb-iyi axaṭer Bgayet ur tebɛid ara. Rebɛa iberdan i ṣubbeɣ ɣer Bgayet, à les marches. Yal vendredi. Ar Uqbu. Tlata iberdan, les marches, Uqbu. Deg mi ara d-nqelleɛ deg lycée Ḥefṣa, iwsarin ttruḥun deg Genduza. Mi nekki ɣef tezmert ur sɛiɣ ara mliḥ, ttṣubbuɣ kan arma d lycée Ḥefṣa. Igad yellan deg Uqbu ssnen-t, igad yellan deg les communes deg Uqbu ẓran anda yella lycée Ḥefṣa-agi, même Awzellagen, même adwar deg Ɣrem ẓran anda yella lycée Ḥefṣa. Dinna i ttɣimaɣ daymen arma telḥeq-d lmanifestation, ad d-aliɣ yid-sen arma d Blasa deg Uqbu. D acu i ẓriɣ? Nniɣ-t-id yakan deg tewriqin-agi-inu i d-qqareɣ, nniɣ-t-id yakan wawal-agi. Même ɛeggḍeɣ fell-asen, nniɣ-asen. Nekk ɣur-i anwi yewwin wigi 350-agi, mačči d nutni i ten-iṭṭfen akk deg ifassen, wwin-ten ar lḥebs neɣ i ten-icuṛɛen, xaṭi. Ayagi bɣiɣ akka ad t-id-iniɣ, ay kra n win ittruḥun à les marches, yeẓra-t. Yeɛni nekk nniɣ-t-id deg les vidéos-inu. Menhu-ten wigi? Nekk ɣur-i, d widak-nni i ɣ-d-iṭṭalayen akkenni mi ara nɛeddi ddaw les bâtiments deg temdinin, ama deg Lezzayer, ama deg Tizi Wezzu, ama deg Bgayet, ama deg Uqbu. Ad tɛeddiḍ deg tlemmast n temdint, les bâtiments ssa, les bâtiments ssa, les balcons-nsen ččuren, ṭṭalayen-d lqaɛa, igad ittɛeggiḍen, igad itteddun. Nuɣal-asen am akken-nni, am akken teṭṭalayeḍ les animaux zdaxel n ssirk. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ ay d nutni i yetilifuniyen i lewḥuc-nni i yellan akken yal la wilaya, yal la sous-préfecture, yal la préfecture, la préfecture waqila, win mi qqaren lwali, lwali, la. Win mi qqaren lwali waqila iḥkem le département, mačči le préfet, mačči le sous-préfet. Waqila d wid i yetilifuniyen i le préfet, ceggeɛ-d la police, les gendarmes, neɣ nehṛen wigi i ɣ-ittcewwilen akka, i yettɛeggiḍen akka yal vendredi. I umbeɛd widak-nni, iban-asen lḥal. D-azzlen, lɛebd iẓran s tagi, direct lḥebs, lɛebd-nni, commencen deg lɛebad-nni iheddren akken, daymen widak yellan akka deg lḥebs. Akkit d imezwura i ttilin, d imezwura deg la marche. Nutni d imezwura. Nutni i d-iheddren, ẓran d acu i d-heddren. Qqareɣ-t-id daymen deg les vidéos-inu. Igaden i yessnen akken, i yesɛan deg uqerray-nsen d acu ara d-inin. Imi llint akken wallen mliḥ, llint wallen-nsen, axaṭer wigi llan akka deg lḥebs, allen-nsen mliḥ, lmux-nsen isekked mliḥ, mliḥ ar zdat. Iqemmacen-nsen mesden, ssnen d acu i d-qqaren. Iqemmacen-nsen aɣleb lkalachnikov, ayen i d-ssufuɣen iqemmacen-nsen. Alors, wigi yeṭṭfen akka tamurt, wigi ɣ-icudden akkagini, les gangsters-agi, les mercenaires-agi, nekk qqareɣ-asen daymen les mercenaires. Les missionnaires-agi yellan akka deg leǧwameɛ yal taddart, widak les missionnaires. Alors, wigi i sen-d-iheddren akkagi, ttnaɣen akka yal lǧemɛa, ẓran d acu i d-qqaren. Dɣa anwi i ten-igan lḥebs, nekk ɣur-i nnefṣ ameqqran, d widak-nni d-iṭṭalayen akken deg les balcons. S lxalat-nsen, s warraw-nsen, ad d-xedmen akka ɣef les balcons, ad ṭṭalayen d akessar. Lɣaci amek i ttɛeggiḍen, amek i ṭṭalaben, ad as-tiniḍ nutni mačči d Leqbayel, mačči d lɣaci n lfirma-nni tameqqrant. Nekk ɣur-i, d wigi i igan lḥebs, 350-agi n les hommes politiques. C'est des hommes politiques i igan lḥebs. D igad yessnen d acu ara d-inin. Nekk ɣur-i d wigi i d-iṭṭalayen akka deg les balcons, i yettilifunin a lwaliyat, iyyaw jemɛet-ten. Kkset-aɣ wigi, icewwlen-aɣ yal vendredi, icewwlen-aɣ. Yemken zemreɣ belli ahat ad zeɛfen fell-i, axaṭer qqareɣ-t-id acḥal n vidéo, ma dagi llan igad yettḥessisen. Ɣur-i lexbar llan, nniɣ-t-id deg tneggarut-agi, asmi i d-tenna yelli, a baba, 1300 u 400 i k-ittabaɛen, i k-ittḥessisen yal tikkelt ma txedmeḍ la vidéo. Ad as-iniɣ tanemmirt. Lukan ad teẓrem amek i ken-ttawiɣ deg wul-iw, amek i bɣiɣ. D i d-qqareɣ akkagi, ahat ayen i d-qqareɣ. Tzemrem ad as-tinim amɣar-agi ahat, qqareɣ-d i ṛṛuḥ-iw, yeffeɣ-iyi leɛqel, mi wissen kenwi amek ara txemmem, tzemrem ad as-tinim awa. Yeqqar-d ayen yellan. Ihi tura wigi d-iṭṭalayen akka deg les balcons, am nutni am lxalat-nsen, am arraw-nsen. Nniɣ-t-id yakan deg les vidéos timezwura, acḥal les vidéos tura d-xedmeɣ. Uɣaleɣ d aɣennay ameqqran, acḥal les disques i sɛiɣ, meqqret taluft-iw. Deg mi kumaṣiɣ, tzemrem ad teẓrem, deg 2017, ṣafi 6 snin ay deg mi d-xeddmeɣ les vidéos. 6 snin aya. Meḥsub yal 10 yam, yal 20 yum, merra deg ccher ad xeddmeɣ les vidéos. Acḥal? Ṣafi 6 snin aya. Tzemrem ad teṭṭilem tid i d-xedmeɣ aqbel le 16 février 2019. Tzemrem ad teṭṭilem. Mačči tura kan mi d-xeddmeɣ tigi, ṣafi. Ɛeddu useggas-agi tura, mi d-xeddmeɣ tagi, i d-nniɣ dayen, l'indépendance, lḥebs ulac-it. Ɣurwat ad xemmen, llan igad ad s-inin tura tenqes, ulac les marches-nni, ulac aya, mais les marches-nni uɣalent d tigi, uɣalent ar ta. Tura widak-nni d-iṭṭalayen akken deg les balcons, nekk bɣiɣ belli lɣaci ad ten-id-sseknen deg ti ad d-hedren fell-asen. Ṣubbet-d lqaɛa, acḥal iberdan i d-nniɣ. Ilaq ad neffeɣ qeccuc meccuc. S warraw-nneɣ, s lṭufat-nneɣ, s yizgaren-nneɣ, s yiɣyal-nneɣ, s wulli-nneɣ, s temɣarin-nneɣ, imɣaren-nneɣ, qeccuc meccuc, ar zdat leḥbus neɣ ar temdinin, surtout ɣer leḥbus. Ihi, ass-agi-ni, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet, sliɣ-as iḍelli belli llan deg ineḥbas-agi-ni, waḥed n 10 neɣ 20 neɣ 40 i d-nnan, waqila 40 ineḥbas ara ikumasin ad xedmen lmakla ur setten ara, la grève de faim i s-qqaren, ad ixdem belli am akken ur sett ara, belli ad tt-id-tili winnan. A wen-d-iniɣ, ya wen-d-iniɣ, ad ken-ihdu Rebbi, ruḥet ad teččem. Axaṭer la grève de la faim-agi, ẓram anda i t-xeddmen. Xeddmen-t deg tmura yessnen d acu i d le droit de l'homme, d acu i d lḥeqq n bnadem. Anda tella la démocratie, la démocratie-agi, anda i tella? Ḥaca deg widak-nni deg tmura, deg widak-nni mi qqaren kan lkeffar. Din i yella le droit ad txedmeḍ la grève de la faim, yumayen ad d-leḥqen fell-ak acḥal les journaux, acḥal les radios, acḥal les télévisions, acuɣer i txedmeḍ akka? Acuɣer i teqqimeḍ ccher? Acuɣer i thelkeḍ iman-ik? A wigi ad ttaḍsan arma d dagi, ma yaf igad-agi yeqqimen akka lḥebs, les mercenaires-agi, ad ttaḍsan ara ad ḍsen, ad ḍsen arma d da, ama ttnadin ḥaca ad immet yiwen, ad inelɣen yiwen, ad immet yiwen. Ẓram win atni, waqila En 2018-nni neɣ en 2017-nni i yemmut waqila. Ṭṭbib-nni atan waqila d amẓabi n Bni Mẓab, Fexxar neɣ amek i s-qqaren akkenni. Yiwen ṭṭbib seg-s akka, yiwen argaz i yessen, ikemmel i ṛṛuḥ-is, yerna ṭṭbib, ikemmel i ṛṛuḥ-is, la grève de la faim, kemmlen-as. Ay, ama wi k-iḥesben, ihi mačči, ad wen-d-iniɣ, ay agad i yebɣan ad xedmen la grève de la faim. Ad ken-iwed Rebbi, ruḥet ad teččem, illa win d-yettawin lmakla, igad yettruḥun ttwalin-ken, ttawin-awen-d lmakla, neɣ din deg leḥbus ttelḥaqen-awen ciṭuḥ, ččet ɣef yiman-nwen. Mačči s wagi, mačči d tamura anda yella lḥeqq belli ad ken-ṭṭillen neɣ ad ken-ḥesben. Ula deg tmurt dinna, deg tmurt n Leqbayel, deg leḥbus n dinna, ur neḥsab ara ṛṛuḥ. Tidet kan deg wigi yettmettaten akka deg lebḥur. Est-ce que yella kra n wass i d-heddren fell-asen, qerḥen-ten arraw-nneɣ d imecṭuḥen n 20 sna, n 25, 30 sna, n 40 sna, ttmettaten deg lebḥur, ṭeggren iman-nsen ar lebḥur. Illa wi iɛeggḍen fell-asen, illa wi d-ineṭqen fell-asen, illa wi i d-yeffɣen ad s-yini, arraw-nneɣ la ttmettaten deg lebḥur, ilaq ad nbeddel. Xaṭi. Ihi, ad wen-d-iniɣ ay igad-agi yessen, nekk ɣur-i d igad yessnen d acu ara d-inin, d igad imi llint wallen, d igad mi fetḥun imeẓẓuɣen-nsen, d igad i isekkden ar zdat, ɣef 20 sna, ɣef 30 sna, ɣef 60 sna ar zdat, i iẓerren, i yellan deg lḥebs, i yerna lḥebs. Ihi yyaw ad awen-iniɣ, ur ttaǧǧat ara lɣaci-nwen d igujilen. Ččet ɣef yiman-nwen belli igad-agi yellan akka deg berra, wigi fi d-nniɣ akka d nutni ken-igan lḥebs, wigi d-iṭṭalayen akka deg les balcons. Mi ara nɛeddi, lḥaṣun, ma skaddbeɣ-d, ma skaddbeɣ-d. Init-d a Ḥsen n Valenciennes, aql-ik teskiddibeḍ. Neɣ a Ḥsen Guelma, xaṭer Guelma din i luleɣ, deg tmurt n Valenciennes dagi, ṣafi 54 sna-agi dagi, neɣ ɛeddan ciṭuḥ. Sɛiɣ sin yismawen, Ḥsen n Valenciennes, Ḥsen Guelma. Akken i ken-iɛǧeb. Mi init-iyi-d akkagi, ma skaddbeɣ. Tidet. Dagini deg tmurt-agini, lḥaǧa les marches-agi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Lḥayat-iw meḥsub akk truḥ d les marches. Même dagi deg Paris, deg wasmi commencé akka, acḥal iberdan ṣubbeɣ ar Paris, à les marches, à la République, à Stalingrad. Ruḥ armi d Bruxelles, à la capitale, anda tella lɛaṣima belge, la capitale belge. Ruḥ à Lille, acḥal iberdan i ruḥ à Lille. Les marches deg lḥayat-iw ẓriɣ-tent, ẓriɣ d acu i les marches, xedmeɣ les marches. Mi dagi deg tmurt-agi meḥsub, ad tɛeddiḍ ad teṭṭaliḍ kilmat les bâtiments, ur teẓẓareḍ ara aṭas n lɣaci à les balcons. Cka yili la marche, d lɛebad ttṣubbun-d akk, neɣ ur teẓẓareḍ ara les balcons. Uɣaleɣ lmendad dinna deg Bgayet, deg Uqbu, deg Tizi Wezzu, deg Lezzayer. Ṭṭalayeɣ à les balcons, teččur akka. Ṭṭalayen-d ar ddaw, ar ubrid, d acu-ten wigi ttɛeggiḍen akka? F acu ttɛeggiḍen? Ihi tura, anti les marches-nni ulac, les drapeaux-nni ulac-itent. I tura ar wanda xeddmen les marches Leqbayel? Nekk ad wen-d-iniɣ anda xeddmen. Xeddmen les marches yerna yal ṣṣbeḥ, kul ass, kul ass les marches. Mais mačči les marches i ttazzalen ad ɛeggḍen, ssusumen. Up, wa deffir wa, ad qqimen wa deffir wa, akkagi. Wa deffir wa, ttkubrin belli ad d-awin tacekkart uyefki. Ad d-awin taqerɛet n lgaz. Ad d-awin ddwa ɣer ufermasyan. Ad d-awin ar ṭṭbib, ar kra yellan, ar sskeṛ, ar lqahwa, ar zzit, zzit. Ad d-awin taqerɛet n zzit i taluft nniḍen, tinna ẓriɣ-tt deg 2017, deg 2018, deg 2019, des années, deg 2006, deg 2008, deg 2009, deg 2014, lḥaṣun deg 2000. Ẓriɣ-ten ttruḥuɣ ɣer tmurt deg 2003. D nekk i ttruḥuɣ yal aseggas ar tmurt, ttruḥuɣ. Ffɣeɣ-d en retraite, ttruḥuɣ. Uɣaleɣ lmendad yal letnayen nekni dagi deg Uqbu, d-hedreɣ ɣef Uqbu, taluft-agi ɣef Uqbu. Yal letnayen ttṣubbuɣ, ttɛeddiɣ ɣef yiwet la banque, la banque, ttafeɣ dinna kul ass, yal ṣṣbeḥ ad tafeḍ dinna nnig 50, 60 medden, kubrin d imɣaren, timɣarin, lxalat deg lǧiha, Irgazen deg lǧiha, kubrin melmi ara telli tewwurt n la banque, i deg la banque-nni ad skecmen 10, 10 medden, neɣ xemsa, xemsa medden. Ad llin tawwurt, ad kecmen xemsa medden, ad ruḥen d acu i xeddmen din? Belli ad ssufɣen devises-nsen, ad ssufɣen l'euro, i s ara d-ffɣen ar berra, ɛussen-ten wid nniḍen s lekwaɣeḍ-nni n dinna, s ldinar. Ax, yella tiswiɛin, nnefs kan lɣaci-nni, zdaxel i din fukken iṣurdiyen, ruḥ tura. Ad ttɣiman dinna nnig 4, 5 swayeɛ. Deg mi ara d-ruḥen ṣṣbeḥ zik, ad kubrin dinna melmi ara telli la banque. Ad kubrin ṭṭaliɛeɣ seg-sen. Acḥal seg, wallahi ma bɣam ad tamnem, ur ttgallaɣ ara daymen, nniɣ-awen-t-id, ur ttgallaɣ ara daymen, ay tuɣal mi lmendad. En face deg ubrid ad ṭṭaliɛeɣ seg-sen, qqareɣ-as i wul-iw, tili yeɛni, a lbaṭel i yeḍran d azegzaw d aberkan, mi ulac wacu ara d-icehden, ulac wa ad d-ineṭqen. Ṭṭaliɛeɣ même deg teswiɛt-nni, axaṭer la chaîne-agi akubri gar uyefki, mačči armi d ussan-agi i yella. Deg 2014, 15, 16, 17, acḥal n ssna-agi i yella ukubri-agi. Ar sskeṛ, ar lqahwa, ar ttay, ar lmakla, ar zzit taggara-agi, d akubri. Et puis, d acu i qqaren? Awal-nni nniɣ-awen-t-id acḥal d tikkal, d acu i f-ittarran? Nwekkel-asen Ṛebbi. Kullfeɣ-as Ṛebbi. Ǧǧiɣ-t i Ṛebbi. Yah, teǧǧiḍ-t i Ṛebbi. Tkullfeḍ-as Ṛebbi. Neɣ ad t-heddren widak-nni sin wawalen-nni nniḍen, ḥemdullah, ncallah. Ini-as a baba-tneɣ, ini-as a mmi ɛqel-nneɣ, nettwaɛqel. Tura taluft-agi, kulci tettwaxdem sur mesure, am win iruḥen ad d-ixiḍ akustim sur mesure. Xaḍen-t akken ilaq i lɣaci-nsen. Deg 62 ar ass-a, xaḍen akustim i lɣaci, amek ara susmen, ur zmiren ara akk ad neṭqen. Tella yiwet daɣen. Seqsit, surtout lxalat-nneɣ. Lxalat n tmurt n Leqbayel, tura ur d-heddreɣ, nekk ḥesbi Rebbi, akken tella lfirma-nni tameqqrant, yiwen uɛekkaz iɣiwten. Ulac win ad d-yinin akka neɣ akka. Ulac win ad d-yinin nekkni s Leqbayel akka neɣ akka. Yiwen uɛekkaz iɣiwten. Iruḥ-d deg Ssuq Ahras arma d Belɛebbas, neɣ ansi i d-yuɣal, la frontière marocaine, tunisienne, libyenne, yiwen uɛekkaz iɣiwten. Kra n wansi ad d-yuɣal ldinar. Yiwet tiyita i nečča. Lxalat-nneɣ. Ruḥ yerna tzemreḍ ad tkumaṣiḍ deg 30 sna d asawen. Deg tid yesɛan 30 sna, ruḥ arma d 80, 85. Imi ara tkumaṣiḍ ad thedreḍ yid-s, ɣelbent akken llant ccix-nni n lǧameɛ. Widak-nni ttaken akkenni lfutuḥ. Ackara yemmet yiwen, ackara ɣren lfatiḥa, yiwen ad iɛqed tameṭṭut, ad teddu d tislit, neɣ ad ɣren lfatiḥa, s-qqaren ad ɣren lfatiḥa, neɣ ad ẓallen deg tmeqbert ɣef lmeyyet, neɣ deg lǧameɛ, ddeɛwat, ccix ssnen, ɣran i wakka, ḥaca i ssnen. U imi ara ikumaṣi ad yelli rubini n ddeɛwat, ur iḥebbes ara akk d tamacint. Aba lxalat-nneɣ akken llant. Ssnent i ddeɛwat, yiwen ur s-tizmir akk. Ɣrant. Irgazen-nneɣ daɣen, ssnen Rebbi s anda ɛwalq. D ayfi ara ssneḍ. Tura, ḥaca ḥemdullah, ḥaca ncallah, wekleɣ-as Rebbi, ǧǧiɣ-t i Rebbi. Ayen nniḍen, irgazen i ifaqen akken d acu ara d-inin, widak ffren-ten. Hop, allez, deg lḥebs, neɣ neqqen-ten, nfan-ten. Arrac-nni widak-nni nniḍen, iẓran akken ulac akk yiṭij, jamais ad d-yecreq yiṭij dinna. Amek i xeddmen? Ttruḥen ttxelliṣen kada u kada, znuzun usemma lmelk-nsen i zzenzan neɣ acu, ttxelliṣen igaden-nni ttawin akken deg teflugin timecṭuḥin, ad ten-zegren ar Spenyul, ar Ṭṭelyan, ar la Grèce, ttmettaten deg lebḥur. Ad xellṣen yerna ad mmten deg lebḥur. Ihi, a widak-nni i yettilifunin akken belli ad awin aytmaten-nsen ar lḥebs. Tikkelt-agi ad wen-d-iniɣ, ilaq imi ara, ma tella-d kra la marche akka d asawen, ad ten-weṣṣiɣ. Ad awin akk idɣaɣen-nni n wasif yid-sen. Ma ulac akk ya. Idɣaɣen imecṭuḥen annect-aten deg wasif, d ileggaɣen, d idɣaɣen. Imi ara ɛeddin ddaw lbaṭima-nni-nwen ṭṭalayen seg-wen-d, d akessar ilaq ar din ara kkaten s yidɣaɣen-nsen. Ad ken-feddxen akken ma tellam. Belli ad tṣubbem am nutni, ad tennaɣem am nutni. Yerna azekka lukan ad d-yili kra la Kabylie, ad tili indépendante, d kunwi d imezwura. Kunwi ad tinin nekni akka, nekni akka. Yerna d kunwi i yettilifunin i lwali. Ceggeɛ-d iǧadarmiyen, ceggeɛ-d la police, ad awin wigi ttɛeggiḍen akka i usarag-agi. Deg ukarti-agi nneɣ, deg ubrid-agi nneɣ, ceggulen-aɣ yal lǧemɛa. Tzemrem ad teṭṭillem. Nniɣ-asent-id acḥal iberdan i t-id-nniɣ. Uɣaleɣ-as lmendad, ẓriɣ-t. Les balcons, les bâtiments, ayen din arma d 10 étages, 5 étages, 12 étages, 4 étages. Yal étage ad tẓer lbalku yeččur-d. Ṭṭalayen-d d akessar, lɣaci-nsen. Ndin yerna ur zmiren ad ffɣen belli ad manifestin da, i wacu ara ruḥen nekk deg Uqbu, deg Ulma, deg taddart n Ugelma, ad ruḥeɣ arma d Bgayet, 70 kilomètres, belli ad awḍeɣ ar dinna, ad ɛeggḍeɣ, ad manifestiɣ. Nutni din i yezdeɣ. Atan din i yezdeɣ. Atan deg lbaṭima, deg uxxam-is, din i yezdeɣ, belli ur d-itteffeɣ ara. I wagi mačči d lbaṭel? Lbaṭel, taqbaylit-agi, mačči d ayla-w kan. Tura imi d-sekneɣ la carte d'identité-agi n dagi, imi d-sekneɣ la carte d'identité. Atta, ma ttafeɣ kra n wanda yella uqbayli iheddren tagi, ilaq ad yesɛu tagi, ilaq ad yesɛu tagi, belli ad yini d aqbayli. Azekka, ad yili kra n leqbayel, ad k-tini, ur tzemreḍ ara akk ad d-thedreḍ yis akk, netta d aqbayli yexdem kullec. Netta, yeɛyu yettilifuni ya lwali, yyaw kkset-aɣ wigi ttɛeggiḍen akka fell-aɣ yal lǧemɛa, yal ttlata, i tiswiɛin même ssebt, taggara n axaṭer yal ssebt ad tilifuni lwali. Ya suffeɣ-d la police, suffeɣ-d iǧadarmiyen, nehṛet-ten, neɣ znuzu-ten. Ad leflani, axaṭer lwali, min ad menhu winna umezwaru i yettɛeggiḍen akka, ad as-leḥqen akk isem-is, la fkan ladris-is, ad nutni d wigi. Ma yella kra n wigad d-iqqaren akka le KDS, nekk ɣur-i d wigi d-iččačaren akka lbankuyat. Ad ṭṭalayen d akessar. Ad iger ahit d lekdeb. Mi nekk ɣur-i d ṣṣeḥ. Axaṭer amkan-is, ticki tili la marche. Amkan n winna yellan akken deg lbalkun, mačči d win i d amkan-is. Amkan-is i yusaren-is daxel n ubrid. Ad iddu d waytma-s, ad iddu d lɣaci, ur s-qqareɣ ara d aytma. Mi d wid i iheddren am netta, wid i yewwin leɛlam am netta, wid i yewwin la carte d'identité am netta, wid i yewwin la carte d'identité am tagini, mebla lmesyas, axaṭer ta, d tagini, d lhedra-agi ulac lhedra fell-as. Iga akk bessif fell-aɣ ad nili yis, tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ. Ma d agella ay d-iniḍ nekki d lluɣa nniḍen i sɛiɣ dagi deg Bgayet, ad ak-d-iniɣ ihi ruḥ ar wanda tella lluɣa-agi. Ar wanda tella lhedra-agi, ruḥ ad truḥeḍ ar din. Neɣ ma ulac aql-ik d aqbayli. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nekki mačči d aqbayli, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nekki leɛlam-agi mačči d ayla-w, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ lhedra-agi mačči d ayla-w. Tigini ulac akk fell-as lehdur. Tagi kra-wen ihi. Yyaw. Iččečč wul-iw a Leqbayel. Ma tebɣam ad tamnem, iččečč wul-iw deg wigi i yellan akka deg lḥebs, atan tessaweḍ tura ar 350 n yergazen d lxalat politiques. Wara tt-iqeblen deg ddunit. Les Chinois, un dictateur, l'Amérique latine, les Russes, ulac tamurt ara iqeblen ta, ḥaca deg wanda llan aman da iruḥ akkagi, drus-agi, win yellan akkenni, d lɣul ɣef lfirma-nni tameqqrant akkit, ussan-agi iruḥ ar dihenna, ar tmurt-nni mi qqaren akken Maṣer. Tinna ula d widak yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten. Walakin wid uqaren deg Maṣer-agi neɣ deg la Libye-agi neɣ deg Surya neɣ deg Lɛiraq neɣ deg l'Iran, ur tuqaren ɣur-i d taqbaylit-iw. Leqbayel ad iniɣ, vive la Kabylie, vive la Kabylie indépendante, tamurt n Leqbayel ilaq ad tili iman-is. Tura mi ma nniɣ-t-id yakan waqil deg yiwet la vidéo neɣ snat i d-udreɣ irgazen-nni, wid yellan deg le Kurdistan. Widak zemreɣ ad sen-d-ɣreɣ ɣur-sen d Leqbayel am nekni. Ččan tiyita ula d nutni, atni d weḥden gar l'Iran, d la Turquie, d Surya, d Lɛiraq. I nekkni daɣen nečča tiyita, aql-aɣ gar tmura-yagi-ni, newḥel, aql-aɣ newḥel ula d nekkni. Nella deg Tunes, llan deg Lmerruk, llan deg la Libye, llan deg Lezzayer, wigi mi qqaren Leqbayel. Mi widak d Imaziɣen, mi nekkni d Leqbayel, tagini d lqewwa iman-is, tagi aṭas n lqewwa nesɛa. Leqbayel-agi, tagi i nhedder akka, Leqbayel-agi-ni, zemreɣ ad d-iniɣ nɛedda deg 10 imelyan d asawen. I taluft tura ad fakeɣ lhedra-inu, ad uɣaleɣ. Nniɣ-t-id yakan deg tneggarut-agi-ni, a la diaspora, a les immigrés, ad ken-ixḍu Rebbi. Ay agad yettɛicen berra i tmurt n Leqbayel. Iyaw sɛiɣ ciṭuḥ n nnif-agi, jebdet-d anzaren-nwen, jebdet-d. Jebdet-d anzaren-nwen, ad as-tinim llan waytmaten-nneɣ. Atni deg leḥbus lbaṭel. Atni deg yiwet n lmizirya d ayen uferru. Nekkni dagi nesɛa ciṭuḥ n lisaɛ, nesɛa lisaɛ dagini. Am igad yellan deg Ṭṭelyan, neɣ deg Spenyul, neɣ deg Fransa, neɣ deg Belgique, neɣ deg Lalman, neɣ deg l'Angleterre, neɣ deg Kanada, deg l'Amérique. Nesɛa lisaɛ. Nesɛa lisaɛ ayendin, ur ɣ-giren ara lḥebs. Ɛeggeḍ ɣef yiman-ik, ffeɣ-d ad tmanifestiḍ. Mi ɣ-inɣan, d igaden i mu tuqiɛ ara lmeɛna akk. Awal sin ad k-inin moi français. A Fransi kečči. D ayfi ad awen-d-iniɣ awal yeqbeḥ. Wellah, ama tebɣam ad tamnem, ama ttafeɣ ad ilin wigi yeqqaren akkagini. Wagi yellan akka deg tmura-agi, am tagi, am tmurt-agi n Fransa kan i ssneɣ, i ssneɣ mliḥ. Igad ixeddmen tasertit-ines, u lbaqi Ṭṭelyan neɣ Spenyul neɣ Lalman, la Belgique, ur ssineɣ ara mliḥ, ur ɛaceɣ ara. Mi dagi deg Fransa, aql-i acḥal n sna, ssneɣ igad yellan, igad ur nḥemmel ara akken mliḥ, nezga-yasen-d amal ttaf ur k-ittwali ara akk. Wid mi qqaren l'extrême droite, wagi le Front National, atan yakan yiwen yennulfa-d. D wigi ad asmen, bɣiɣ ad awḍen belli ad ḥekmen, ad ẓren i wigi yerran akka iman-nsen, nekki d aɛumi. Awal sin ad k-ini moi français. Mais, les Français, toi. Deg melmi telliḍ akka français? 50 sna aya, 100 sna aya deg français. Wellah, lukan ad tiliḍ 2000 ans, 2000 n leqrun, 2000 n sna, d aṛumi. Ar tbaneḍ mačči d aṛumi. Ruḥ meqqar ini-d nekk d aqbayli. Ad xedmeɣ amek ara d-beyneɣ, amek ara ssaɣliɣ lhedra-inu, leɛlam-inu, ṣṣerf-inu, amek ara xedmeɣ lḥeqq zdaxel tmurt-iw. Asmi ara txedmeḍ lḥeqq, asmi ara nexdem lḥeqq zdaxel tmurt n Leqbayel. I umbeɛd ad tesɛuḍ lḥeqq anda bɣuḍ truḥeḍ. Ama deg Fransa, ama deg l'Italie, ama deg l'Amérique, ama deg Kanada, ad tesɛuḍ lḥeqq, ad tesɛuḍ lqima. Drus ayagi. Ur ttskaddbeɣ, ur ḥṣiɣ ara ad ttskaddbeɣ fell-awen. Sliɣ-as ar ṛṛadyu. Ṛṛadyu n dagi, n Belgique, tmurt-agi mi qqaren akka la Belgique. Nnan-d belli lpaspuṛ-nsen d netta i yeɣlin akk deg ddunit. Acuɣer s lqima-ines? Lqima, lpaspuṛ belge yeswa waqila 95 l'euro. 95 euros ara txellṣeḍ belli ad txedmeḍ apaspuṛ belge. Ihi, lḥaṣun, atan nniɣ-awen-d ass-agi anwi i yegren lḥebs. 350-agi, les hommes politiques. I ten-igren lḥebs d igad d-iṭṭalayen deg les balcons, imi ara tɛeddi la marche. Qrib tura, 3 snin ayagi, d les marches, aba d widak i yettilin akken deg les balcons, lluǧmat-nsen, i yettilifuyen ali wali. Nekk ɣur-i, nekk ɣur-i. Xaṭer lukan mačči d nutni, ilaq ad d-ṣubbun. Tiqyun ur d-ẓer deg lbalkun, ad d-ṣubben, ad ɛeggḍen am aytmaten-nsen. Am leqbayel-nsen, ur d-qqareɣ ara gma-k. Xaṭer gma, nekk ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ gma. Widak i qqaren akken deg les télévisions, a weltma, a yessetma, a gma, ulac d gma-nni, ur ttili wara d gma akk. Ur iḥemmel, ur ḥemmleɣ. Walakin bessif fell-aɣ ad nennaɣ lwaḥid. Taqbaylit-agi d ayla-k, d ayla-w. Leɛlam-agi d ayla-k, d ayla-w. Ulac akken, ur d-qqar sidi, ur d-qqar sidi, ur d-qqar dadda, ur yeqqar nanna, ur yeqqar zizi, ur yeqqar ɛemmi. Awal lamzeyya-nneɣ akken ma nella. Voilà, ilaq ad nini d acu i nexdem i teqbaylit-agi. Mačči taqbaylit-agi ixdem kra lḥaǧa, kečč ad tt-ixedmen i teqbaylit-agi, kečč ara ixedmen i tmurt-agi n Leqbayel-agi, kečč ad tt-ibnun, kečč ad tt-iddren. Ilaq ad nini d acu i nexdem i tmurt n Leqbayel. Yal yiwen zeg-neɣ ad d-yini d acu i txedmeḍ. Tmarkiḍ rebɛa, mertayen, tlata, yella kra n wanda telliḍ d amilitant, yella kra n wanda i ɣer telliḍ, l'association, syndicat, parti politique, anda telliḍ. Surtout widak-nni d-iqqaren akken, ad d-imarki deg télévision, un militant politique, mais un tel politique. Lliɣ anda yella FLN, Lḥamas, l'FFS, lliɣ sidi. Ini-d amilitant, ad k-d-iniɣ leflani, ini-d taddart-ik, ini-d la commune-inek. Beyyen-d iman-ik d acu-k. Am tagi, uqem tagi ad k-ẓreɣ mebɛid aqbayli. Anda uqem taxellat neɣ ulac akk afarur-ik. Yiwen ur yelli, ala heddreɣ, uqem tak waliɣ. Imi ara d-hedreḍ tagi daɣen ad k-d-fehmeɣ. Ma i d-tiniḍ, i d-hedreḍ s twehranit, nekkini ur k-ssineɣ, ur ssineɣ. Neɣ s qsenṭinit, nekkini ur k-ssineɣ ara. Wexxer-iyi akkin. Mi hder-iyi-d s ta, uqem-iyi-d ta. Mbeɛd, mi mu nhedder, ur nettemlaɛi ara nekk yid-k. Ad k-id-ẓreɣ kan s tagi. Ad s-iniɣ atan uqbayli nniḍen am nekk. D ayen i yekkat, i kkateɣ ula d nekk. I leɛnaya-nwen. Seg ur zmireɣ ara akk ad d-ḍseɣ. 350 giga d unednib ur ɛṣin. Lbaṭel azegzaw i s-qqaren wagi, d aberkan. Ad as-nini ḥebset la grève de la faim-agi. Ḥebset tout de suite. Ad sellmeɣ fell-asen. Ad sellmeɣ ɣef yigad i yi-ttabaɛen akk. Leɛnaya-nwen, ḥadret ad tzeɛfem fell-i. Day. Ad sellmeɣ ɣef taddart-iw Guelma, lɣaci-inu, wanda luleɣ. Yiwen yiwen. Argaz-nsen, amɣar-nsen, tamɣart-nsen, lxalat-nsen, arrac-nsen. Akken ma tella taddart Guelma yiwen yiwen. Idurar-is, iɣezran-is d iberdan-is, akk, akk, akk. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ahi d 15 n yum akka d asawen ad d-uɣaleɣ. Ad d-rnuɣ kra, wakken i qqareɣ akkenni, lketb-inu, zzɛaf-inu, même ṣṣifa-inu ad s-twalim amek i lliɣ. Neɣ akken i s-qqaren akken s teqbaylit, kulci yettban deg wudem, kulci yettban deg wudem n bnadem. Tanemmirt.